यदि यहाँहरू हेल्थ रिलेटेड क्वेशनमा इन्ट्रेस्टेड हुनुहुन्छ भने यहाँहरूको लागि मेडिकल विथ सन्जु च्यानल एकदमै पर्फेक्ट रहेको छ। यहाँहरूले राइट प्लेटफर्म चुज गर्नु भएको छ। नमस्ते नमस्कार, म सञ्जिता पण्डित एकचोटि फेरि वेलकम गर्दैछु यहाँहरूलाई मेडिकल विथ सन्जुमा। हामीले हेर्दै थियौँ MCQ क्वेशन्स अन मिडवाइफरी र त्यही क्वेशन हामी कन्टिन्यू गर्छौँ। सो लेट्स स्टार्ट। क्वेशन नम्बर 31. During the ovulation phase of the menstruation cycle, ovulation is caused by the secretion of option A estrogen, option B progesterone, option C luteinizing hormone, and option D follicle stimulating hormone. कुन हर्मोनले हेल्प गर्छ ओभुलेसन गराउनको लागि? मेन्स्ट्रुएसनको चारवटा साइकल हुन्छ, त्यो मध्ये एउटा भनेको ओभुलेसन फेज पनि आउँछ, त्यसमा जुन एट 14 डेजमा हुन्छ र ओभुलेसन गराउनको लागि अथवा ओभुलेसनको बेलामा कुन हर्मोन चाहिँ सेक्रेट भएको हुन्छ? लुटिनाइजिङ हार्मोन। ऑप्शन सी इज राइट आन्सर। क्वेशन नंबर 32. ड्रग of choice for induction of ovulation is option A clomiphene, option B ethyl estradiol, option C danazol, and option D levonorgestrel. इंडक्शन अफ ओभुलेसन को लागि मैक्सिमम कुन ड्रग यूज में ल्याउँछ? ड्रग अफ चॉइस कुन हो? ऑप्शन ए clomiphene is the drug of choice for induction of ovulation. Clomiphene citrate is a non-steroid agent. यो चाहिँ एउटा non-steroid agent हो जुन स्टिमुलेट गर्छ ओभुलेसन गराउनको लागि इन वुमेन्सहरुमा र यसले के गर्छ? इट इन्क्रिज द इन्सिडेन्स अफ मल्टिपल प्रेग्नेन्सी। क्वेशन नंबर 33. A female patient getting clomiphene citrate therapy during pregnancy, the risk of which complication may increases? Option A ectopic pregnancy, option B multiple pregnancy, option C polyhydramnios, and option D missed abortion. यदि यो च्यानलबाट यहाँहरूलाई के हेल्प भइराखेको छ, के सिकिराख्नु भएको छ भने प्लिज च्यानललाई सब्स्क्राइब, लाइक, शेयर एन्ड कमेन्ट गर्न नबिर्सनु होला। भर्खरै क्वेशन नम्बर 31 मा भनेको क्लोमिफेनले के गराउँछ? इट इन्क्रिज द इन्सिडेन्स अफ मल्टिपल प्रेग्नेन्सी। सो यसको राइट आन्सर कुन भयो? मल्टिपल प्रेग्नेन्सी, ऑप्शन बी। क्वेशन नम्बर 34. स्पिन बार्केट appearance of cervical mucus is a sign of option A menstruation, option B pregnancy, option C menarche, and option D ovulation. The right answer is option D ovulation. यो साइन भनेको ओभुलेसन को साइन हो। यो बेलामा के हुन्छ? ओभुलेसन को बेलामा सर्भाइकल म्युकस को इलास्टिसिटी राम्रो हुन्छ, बढेको हुन्छ। 12 देखि 24 सेन्टिमिटर अथवा यो भन्दा पनि बढी चाहिँ इलास्टिसिटी भएको हुन्छ, जसले गर्दा के हुन्छ? ओभुलेसनमा हेल्प गर्छ। त्यही भएर यो भनेको ओभुलेसन को साइन हो। क्वेशन नम्बर 34. फन टेस्ट इज यूज्ड टू एसेस ऑप्शन ए ओभुलेशन, ऑप्शन बी प्रेग्नेंसी, ऑप्शन सी कैंसर ऑफ सर्विक्स, एंड ऑप्शन डी मेंस्ट्रुएशन। इसको राइट आन्सर हुन्छ ऑप्शन ए ओभुलेशन। फन टेस्ट इज यूज्ड टू एसेस ओभुलेशन। ओभुलेशन एसेस गर्नको लागि फन टेस्ट गरिन्छ। फन टेस्ट और सर्वाइकल म्युकस यूज टू एसेस। फन टेस्ट एन्ड सर्वाइकल म्युकस के को लागि युज गर्छ भन्दाखेरि फर्स्ट पॉइंट के हुन्छ? स्मियर्स अफ सर्वाइकल म्युकस मे बी हेल्पफुल इन डिटरमाइनिङ व्हेन अ वुमन हैज ओभुलेटेड, एन्ड अदर वन इज इट इज also used to confirm the rupture of membrane by microscopic examinations of a sample of dried vaginal fluid at a term. यो दुईटा चाहिँ एसेस गर्नको लागि फन टेस्ट गरिन्छ। क्वेशन नम्बर 36. The hormone responsible for the menstruation cycle are option A gonadotropins, option B estrogen and progesterone, option C gonadotropin and estrogen, option D gonadotropin, estrogen and progesterone.
गोनाडोट्रोपिन, एस्ट्रोजन एन्ड प्रोजेस्टेरोन यो तीनवटा हार्मोनले के गर्छ मेन्स्ट्रुएसन साइकलमा हेल्प गर्छ। गोनाडोट्रोपिन रिलिजिङ हार्मोन यो चाहिँ हाइपोथ्यालमसबाट आएको हुन्छ। यसले के गर्छ इट इज इनिसिएटर अफ अ मेन्स्ट्रुएसन साइकल। गोनाडोट्रोपिन भनेको यसले चाहिँ एफएसएस र एलएच हार्मोन एन्टेरियर पिट्युटरी ग्ल्यान्डबाट चाहिँ के गर्छ रिलिज गर्छ। एन्ड गोनाडल हार्मोन द्याट मिन्स एस्ट्रोजन एन्ड प्रोजेस्टेरोन जुन भनेको ओभरीले निकाल्छ। क्वेसन नम्बर 37 द ओभेरियन साइकल इज इनिसिएटेड बाई ऑप्शन ए प्रोजेस्टेरोन, ऑप्शन बी एस्ट्रोजन, ऑप्शन सी एंडोर्फिन एंड ऑप्शन डी follicle stimulating hormones. The hormone which initiates the ovarian cycle is follicle stimulating hormone. Option D is right answer. Question number 38. The average blood loss in a normal menstruation cycle is option A 200 to 250 ml, option B 50 to 100 ml, option C 100 to 150 ml, and option D 150 to 200 ml. The average blood loss in a normal menstruation cycle is option B 50 to 100 ml. Exact भन्दाखेरि 30 to 40 ml चाहिँ one menstruation cycle मा blood loss हुन्छ। But out of 10 women 80 ml भन्दा कम चाहिँ blood loss हुन्छ। The average मा भन्दाखेरि सबैलाई लिएर average निकाल्दा 50 to 100 ml लाई normal लिएको छ। Question number 38. Which gland is responsible for initiating the menstruation cycle? Option A hypothalamus, option B anterior pituitary hormone, option C posterior pituitary hormone, and option D ovaries. Menstruation cycle initiate गर्ने हो भनेको hypothalamus. Option A is right answer. Question number 40. The constant phase in a menstruation cycle is option A menstruation phase, option B proliferative phase, option C luteal phase, and option D ovulation phase. चारवटा फेज हुन्छ मेन्स्ट्रुएसन को प्रोलिफरेटिभ फेज, सेक्रेटरी फेज, स्थमिक अथवा प्री मेन्स्ट्रुएसन फेज र मेन्स्ट्रुएसन फेज। द कन्स्ट्यान्ट फेज इन मेन्स्ट्रुएसन साइकल इज luteal phase. Option C is right answer. Next question number 41. Ovulation in a female with a 36 days cycle occurs between option A 14th to 18th day, option B 30 to 34 day, option C 20 to 24 day, and option D 8 to 12 day. We know that ovulation 14 days मा हुन्छ। क्वेशन मा जुनसुकै डेज दिए पनि 36 डेज अथवा 35 डेज, 34 डेज, 26 डेज, 29 डेज जुनसुकै डेट दिए पनि यो निकाल्नका लागि जति डेट दिएको छ त्यसमा 14 माइनस गर्ने, रिमेनिङ कति आउँछ त्यो हेर्ने। यसमा 36 मा 36 माइनस 14 गर्दा 22 डेज आउँछ। ओभुलेसन डे 22 डेज मा भयो। अब अप्सनमा हेर्ने कहाँ जान्छ, अप्सन सी मा आउँछ। 22 to 24 को बीचमा चाहिँ 22 आउँछ। त्यही भएर यसको आन्सर अप्सन सी हुन्छ 20 to 24 डेज। के गर्नुपर्छ, जति दिएको छ त्यसमा माइनस 14 गर्ने र जति आउँछ रिजल्टमा त्यो भनेको ओभुलेसन डे हुन्छ। क्वेशन नम्बर 42. Cork screw shaped endometrial gland is seen in option A late secretory phase, option B early proliferative phase, option C late proliferative phase, and option D early secretory phase. Cork screw shaped endometrial gland is seen in early secretory phase. Option D is right answer. During early secretory phase, growth of endometrial gland by influence of progesterone and estrogen increase and also filled with glycogen, so it becomes corkscrew shaped. Question number 43. If the woman does not feed the child
The menstruation flow will properly resume within option A 2 to 4 weeks after delivery, option B 8 to 10 weeks after delivery, option C 4 to 6 weeks after delivery, option C 6 to 8 weeks after delivery. The menstruation flow will return yearly if mother is not feeding her child compared to breastfeeding mother. At least 6 to 8 weeks after delivery menstruation flow हुँदैन. Question number 44. The onset of menstruation is called option A ovarian cycle, option B thelage, option C menopause and option D menarche. Option D menarche is the onset of menstruation. 12 देखि 17 वर्षको एजमा चाहिँ फर्स्ट मेन्स्ट्रुएसन पिरियड हुन्छ एडोलेसेन्ट गर्लमा र फर्स्ट मेन्स्ट्रुएसन साइकललाई मेनार्च भनिन्छ. एडोलेसेन्टको क्यारेक्टरिस्टिक्सहरूमध्ये फर्स्टमा चाहिँ थेलार्च हुन्छ. थेलार्च भनेको चाहिँ ब्रेस्टको साइज बढ्नु. फर्स्ट साइन भनेको ब्रेस्टको साइज बढ्नु एडोलेसेन्ट गर्लमा र त्यसलाई थेलार्च भनिन्छ. अर्को अप्सन सी मा दिएको छ मेनोपज. मेनोपज भनेको एन्ड अफ मेन्स्ट्रुएसन. मेन्स्ट्रुएसन साइकल एन्ड हुनु सिज हुनुलाई मेनोपज भनिन्छ. क्वेशन नम्बर 45. द पर्मानेन्ट सिजन्स अफ मेन्स्ट्रुएसन इज ऑप्शन ए एमेनोरिया, ऑप्शन बी मेनोपज, ऑप्शन सी ओलिगोमेनोरिया एन्ड ऑप्शन डी हाइपोमेनोरिया. अहिले भर्खर भनेको छु द पर्मानेन्ट सिजन्स अफ मेन्स्ट्रुएसन इज मेनोपज, जुन भनेको 45 टु 55 इयर्स को एज ग्रुपमा हुन्छ. क्वेशन नम्बर 46. द मेन कज अफ मेनोपज इज ऑप्शन ए ल्याक अफ प्रोजेस्टेरोन, ऑप्शन बी एक्सेस अफ प्रोजेस्टेरोन, ऑप्शन सी एक्सेस अफ एस्ट्रोजन एन्ड ऑप्शन डी ल्याक अफ एस्ट्रोजन. The main cause of menopause is lack of estrogen. Estrogen को लेभल डिक्रिज हुँदै जान्छ मेनोपज को बेलामा. क्वेशन नम्बर 47. Endocrinological changes occurring during all of the following except option A fall in serum estradiol level, option B fall in FSH level, option C increase in LH level and option D increase level of androgen. ऑप्शन बी fall in FSH level. यो चाहिँ हुँदैन. The physiological causes of menopause is decrease the level of production of ovarian cycle. Mainly estrogen and progesterone यो दुईटैको लेभल चाहिँ डिक्रिज भएको हुन्छ. And during the menopause, the production of estrogen decline but secretion of FSH and LH remain high anterior pituitary gland. के हुन्छ मेनोपज को बेलामा भन्दाखेरि एस्ट्रोजन एन्ड प्रोजेस्टेरोन को लेभल कम भएको हुन्छ र एफएसएच एन्ड एलएच को लेभल हाई भएको हुन्छ. क्वेशन नम्बर 48. ड्युरिङ अ प्रीनेटल चेक अ क्लाइन्ट आस्क्ड नर्स व्हाई मेन्स्ट्रुएसन सीज once pregnancy occurred. The nurse best response would be that this occurs because of the option A reduction in secretions of hormone by ovaries, option B productions of estrogen and progesterone by ovary, option C secretions of luteinizing hormone produced by the ovaries and option D secretions of estrogen hormones produced by the ovaries. प्रेग्नेन्सी को बेलामा मेन्स्ट्रुएसन फ्लो किन हुँदैन, कुन हार्मोनले गर्दा हुँदैन? ऑप्शन ए रिडक्सन इन सेक्रेशन्स अफ हार्मोन बाय ओभरीज. ओभरीबाट आउने हार्मोन्सहरुको ल्याकले गर्दा हुँदैन. त्यतिखेर के हुन्छ, कम भइसकेको हुन्छ. फिमेल कन्सिभ गर्ने बित्तिकै एस्ट्रोजन हार्मोनको लेभल बिस्तारै इन्क्रिज हुँदै जान्छ र त्यसपछि प्रोजेस्टेरोनको एस्ट्रोजन्सहरुको चाहिँ लेभल चाहिँ बढ्दै जान्छ. प्रोजेस्टेरोन स्टिमुलेट डेभलपमेन्ट अफ सेक्रेटरी युटेराइन एन्डोमेट्रियल, इन्क्रिज द थिकनेस अफ द युटेराइन वाल, facilitate implantation of the fertilized ovum by reducing uterine motility and cause the period
to stop during the whole pregnancy. जुन के हुन्छ एसएचजी हार्मोन इन्क्रिज हुन थाल्छ कन्सिभ गरेपछि त्यसपछि यसले चाहिँ कोर्पस ल्युटियमलाई मेन्टेन गर्छ प्रोजेस्टेरोन हार्मोन चाहिँ सेक्रेट गर्छ जुन प्रोजेस्टेरोनले के गर्छ ओभरीबाट आउने हार्मोनहरूलाई चाहिँ स्टप गरिदिन्छ होल प्रेग्नेन्सी त्यही भएर प्रेग्नेन्सी चाहिँ अकर भएको हुन्छ र प्रेग्नेन्सीको बेलामा चाहिँ मेन्स्ट्रुएसन फ्लो हुँदैन Question number 49. The entire transitional phase between sexual maturity and menopause is called option A menarche, option B climacteric, option C puberty, and option C thalars. Option B climacteric. Climacteric भनेको चाहिँ यो भनेको menopause in a woman. That means the period that makes cessation of a woman's reproductive ability. Menopause is characterized by vasomotor instability, hot flashes, and night sweat size मा इसको symptoms हुन्छ menopause को main भनेको hot flashes हुन्छ अर्को भनेको insomnia, atrophy of a vulvovaginal tissue, vaginal dryness, dyspareunia, depressions and poor concentration यो सबै भनेको menstruation यो सबै भनेको मेनोपोज को सिम्पटम्स हो क्वेश्चन नंबर 50 all following are functions of estrogen except option A cause breast growth, option B increase the follicle development, option C cause inhibitions of FSH, option D lower transport protein. Option D lowers transport protein so इसको right answer हुन्छ question number 51 estrogen is secreted by option A uterus, option B graphene follicle, option C corpus luteum, and option D ovary. Estrogen is secreted by graphene follicle. Option B is right answer. Question number 52. Which hormone is responsible for secondary sexual characteristic? Option A estrogen, option B luteinizing hormone, option C progesterone, and option C all of these. Only estrogen ले चाहिँ help गर्छ secondary characteristics ल्याउनको लागि. Question number 53. The female hormone secreted from ovary is option A FSH, LH, estrogen, and all of the above. Estrogen. Option C is right answer. Mainly तीनवटा हार्मोन चाहिँ सेक्रेट हुन्छ ओभरीबाट estrogen, progesterone, and inhibin. Question number 54. Hormone which play the most important role in preparing the uterus for pregnancy. Option A prolactin, option B progesterone, option C estrogen, and option D follicle stimulating hormone. Progesterone ले help गर्छ. Progesterone mainly secreted by the cells of corpus luteum during the second half of menstruation cycle. During this period, progesterone along with estrogen prepare the endometrium of uterus for implantations of fertilized ovum and also prepare the mammary gland for the milk secretion. Milk secretion मा पनि यसले हेल्प गर्छ के को साथ साथमा युटेरस मा जुन फर्टिलाइज हुन्छ इम्प्लान्टेसन हुन्छ त्यो सबैलाई के गर्छ मेन्टेन गर्छ प्लस यसले चाहिँ मिल्क सेक्रेशन्स को लागि मेमरी ग्ल्यान्डलाई पनि प्रिपेयर गर्छ Question number 55. Early pregnancy in a human beings is maintained by option A placenta, option B corpus luteum, option C breast secretions, and option D graphene follicle. Option C corpus luteum. Early pregnancy in human being is maintained by corpus luteum. Graphene follicles after ovulation convert the corpus luteum. First मा चाहिँ graphene follicles ले ovulation गराउँछ ovulation पछि के हुन्छ corpus luteum मा चेन्ज हुन्छ त्यसपछि यसले चाहिँ इन्फ्लुएन्स गर्छ LH luteinizing hormone लाई चाहिँ ovulation मेन्टेन गर्नको लागि त्यसपछि corpus luteum ले चाहिँ progesterone, estrogen and relaxin and inhibin जस्ता हार्मोन्सहरु चाहिँ
के गर्छ डेभलप गर्छ सेक्रेट गर्छ जसले गर्दा प्लेसेन्टा र होल प्रेग्नेन्सीलाई के गर्छ डेभलप गर्छ र मेन्टेन गर्दै जान्छ क्वेशन नम्बर 56 द चिफ सोर्स अफ प्रोजेस्टेरोन इज ऑप्शन ए adrenal medulla, option B corpus luteum, option C ovary and option D adrenal cortex. The chief source of progesterone is corpus luteum. Option B is right answer. Question number 57. Corpus luteum secretes option A progesterone, LH, FSH and estrogen. Obviously, LHI progesterone secrete गर्छ corpus luteum ले. Question number 58. Corpus luteum develop from option A nephroestome, option B Graafian follicle, option C oocyte, and option D none of the above. Right answer is option B Graafian follicle. Corpus luteum develop from Graafian follicle. Question number 59. Before the placenta functions, the corpus luteum is the primary source of synthesis of which of the following hormone? Option A thyroxine, option B FSH, option C estrogen and progesterone, and option D T4 and FSH. Before the placenta functions, the corpus luteum is the primary source for the synthesis of hormone estrogen and progesterone. Option C is right answer. आजको लागि यति अरु क्वेशन्स चाहिँ हामी नेक्स्ट भिडियोमा हेर्नेछौं. थ्यांक यू सो मच.